Ziouv maaih hnyouv hnamv yaac korv-lienh mienh, yiem tin-dorngh njiec taux mbuo Iu-Mienh. Tin-Hungh liepc pienc taaih daaih duqv faah 10 hnyangx, zunc kuv fienx bun mbuo Iu-Mienh. Yie norm ninh laengz huv njiec taux ndau, Ziouv maaih mienh daaih sienx camv jienv faaux. Bangc Ziouv nyei domh en tengx mbuo zaux duqv wuonv, Ziouv nyei gong juangc jienv fu-sux. Ceng Ziouv Tin-Hungh, Ziouv maaih hatc maaz, tov benx yie mingh tengx yie souv duqv wuonv. Laengz gan jienv mingh, ziepc zuoqv hnyouv zoux, laengz zunc kuv fienx Ziouv gengh lorz haic. Oix ei jienv Ging-Sou njaaux nyei waac, zoux ei jienv Ziouv paaiv bun nyei gong, liepc dingc hnyouv hungh jienv mingh dingc daaih nyei dorngx, kungx nzengc hnyouv yie sienx taux ninh. Oix longc nzengc hnyouv yaac longc nzengc jaax, bun Tin-Hungh nyei guoqv juangc jienv mingh. Laengz fu-sux Ziouv nyei gong bun hiaangx jienv mingh, taux yietc Ziouv Yesu nzuonx daaih. Ceng Ziouv Tin-Hungh, Ziouv maaih hatc maaz, tov benx yie mingh tengx yie souv duqv wuonv. Laengz gan jienv mingh, ziepc zuoqv hnyouv zoux, laengz zunc kuv fienx Ziouv gengh lorz haic. Ceng Ziouv Tin-Hungh, Ziouv maaih hatc maaz, tov benx yie mingh tengx yie souv duqv wuonv. Laengz gan jienv mingh, ziepc zuoqv hnyouv zoux, laengz zunc kuv fienx Ziouv gengh lorz haic. Laengz zunc kuv fienx Ziouv gengh lorz haic. Zorqv yie, zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz a'hneiv haih aengx zipv mbuo bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih orqc. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Yaac fih hnangv nyei zorqv yie bun buo dauh fin-saeng oc. Yaac Fuqv fin-saeng, Gu'liemh fin-saeng caux Kaeqv Fuqv fin-saeng zorqv yie oc. Zorqv yie oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Mienh muoz, mbuo aengx bieqc daaih yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih buangh doic, buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou liuz aengx zueih yietv zueih nyeic nyei hoqc jienv Ging-Sou orqc, yietc kang jiex kang yiem naaiv norm leiz-baaix mbuo aengx juangc jienv hoqc yietc kang orqc, gorngv taux Sailatv Hungh bun Yiutai Mienh nzuonx ninh mbuo nyei guoqv nor. Ih muonz yaac Fuqv fin-saeng dorh mbuo juangc jienv mangc naaiv douc Ging-Sou. Mienh muoz, hnangv naaiv nor, mbuo bieqc daaih mv dungx la'kuqv oc, zatv fungx chia sẻ bun mbuo nyei jiu-baang doic mienh muoz yietc zungv duqv bieqc daaih buangh doic juangc jienv hoqc Ging-Sou orqc, gorx-kaeqv. Zengc jienv oc laah. Zorqv yie mienh muoz yietc zungv orqc, tov mienh muoz yietc zungv tengx jienv chia sẻ bun taux mbuo nyei mienh muoz doic. Naaiv muonz hopv oc, hopv gaengh ziangx aqv. Hopv taux ziangx, hopv gaengh ziangx. Hopv ziangx. Kouv dingc nyei laah, kouv dingc nyei mv baac se ih muonz laah gorngv bingx gorngv waac gauh camv deix maah. Nor daaih zuqc gu'nyuoz fin-saeng aqv nor, dangh mbuo daux gaux weic gorx-kaeqv oc, gorx-kaeqv, gorx-kaeqv haih maaih qaqv yiem Ziouv Tin-Hungh daaih oc. Liuz hnangv naaiv nor mienh muoz fih hnangv nyei oc, ih muonz yie mbuo biaa dauh oc, zanc fin-saeng maiv duqv bieqc daaih maaih gong nyauv zuqc, mv baac maaih yie mbuo biei dauh aengx nzuonx daaih buangh mienh muoz. Mienh muoz, a'hneiv haic oc, laengz zingh oc, laengz zingh meih mbuo. Mv gunv yiem naaiv Taiv deic nyei fai Laauv deic nyei, Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv, Canada, Faa^lang^setv, yiem haaix norm guoqv yaac baac, dongh meih mbuo yiem naaiv lungh ndiev meih mbuo benx Iu-Mienh fingx, meih mbuo duqv bieqc daaih. Mv gunv yiem ih muonz fai nqa'haav meih mbuo aengx nzuonx daaih mangc. Laengz zingh oc, laengz zingh. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv dauh dauh mienh muoz gorx-youz dorh muoz orqc. Hnangv nor yiem norm ziangh hoc oc, yietc norm leiz-baaix jiex mingh, mangc gaax maaih deix haaix nyungc fienx fai dongh naaiv deix yie mbuo dauh fin-saeng oix daaih taan deix bun taux mienh muoz duqv haiz duqv hiuv deix orqc. Hnangv naaiv nor, yie mbuo fin-saeng aac, mangc gaax maaih deix haaix nyungc fienx fai yietc norm leiz-baaix jiex oc. Maiv nangc maaih hnyouv ndongc haaix, se ndo wuov baengh orn nyei diex naaiv Janx-Taiv deic-bung se buangh zuqc deix yuoqv nyei jauv maiv nangc benx. Gunv duqv mbiungc mv baac se ka'ndau hanc yuqc yuqc nyei. Zoux bun ndo wuov haiz maiv nangc hnangv. Liuz mv baac laengz zingh Tin-Hungh se yiem biauv gu'nyuoz bungx jienv aer la'haaix se yiem duqv jiex hnangv deix wuov America nor. Liuz, laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac yiem jienv naaiv se laengz zingh Tin-Hungh oc, bun Tin-Hungh nyei za'eix oc, ndo wuov duqv daaih tengx jienv domh yie laangz nyei jiu-baang, yaac ndo wuov duqv maaih jangx, maaih mienh lunx mienh oc, Ging-Sou, jiu-baang mienh yaac Ging-Sou, nor longc ziangh hoc mbenc Ging-Sou daaih njaaux ninh mbuo, caux jienv ninh mbuo zoux doic fu-sux Tin-Hungh se haiz zengv ndo wuov maaih lamh longc nyei, haiz ganh maaih lamh longc nyei. Ndo wuov yiem duqv jiex mv gunv hmuangv doic yiem ganh bung, mv baac mbuo yiem naaiv se haiz yiem duqv jiex nyei, maaih Tin-Hungh nyei gong. Se laengz zingh Tin-Hungh hnangv dongh mbuo duqv zipv fienx, mbuo hiuv fienx orqc, yiem mbuo nyei fin-saeng orqc, wuov Zanc Mingh fin-saeng duqv nzuonx mingh caux Ziouv Tin-Hungh yiem, yaac yiem naaiv deix caamx orqc, yaac fuqv fin-saeng yaac yiem jienv naaiv Manv Maaic Lomh Njien jiu-baang, yaac yiem jienv naaiv Manv Maaic Lomh Njien laangz orqc, yiem naaiv za'gengh benx i nyungc orqc. Mv gunv da'yietv se dongh duqv orn hnyouv taux wuov muangx dorngh mbuo orqc, muangx dorngh mbuo nyei hmuangv doic, aengx caux jienv orqc dongh jiu-baang ninh mbuo mv maaih fin-saeng nyei ziangh hoc, fin-saeng yaac duqv yiem jienv naaic orqc, orn hnyouv yaac tengx dengv jienv naaic Manv Maaic Lomh Njien jiu-baang. Gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh orqc. Hnangv naaiv nor, gu'nyuoz fin-saeng aac, hnangv nor yietc norm leiz-baaix jiex mingh yiem Meiv Guoqv maaih deix nyungc siang-fienx fai oc? Koi dangh maiv oc, fin-saeng aac. Laengz zingh camv nyei lorqc. Liuz gorngv siang-fienx naaiv mv maaih, mv baac se daaih ndo wuov, se gorngv mangc taux yie mbuo Meiv Guoqv deic-bung nor se maaih nyauv nyei jauv camv nyei hnangv. Liuz yiem hungh jaa nyei jauv, cuotv waac nyei jauv daaih, hungh jaa yaac doix-dekc jaax la'haaix maaih ziex kang orqc, nyauv jienv daaih dongh deix. Jiex mingh naaiv daaih laengz zingh Tin-Hungh nyei lorqc. Liuz maaih camv nyungc jauv nyei mv baac se deix dongh mbuo mv taux gunv nyei dorngx mbuo daaih tengx laengz zingh Tin-Hungh, bun mbuo yietc zungv haih yiem duqv jiex nyei hnangv nor aqv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh orqc. Nor gorqv-kaeqv aac, nor Taiv deic maaih deix haaix nyungc nyei fienx fai deix camv nor maaih yietc norm fienx mbuo hoc orqc, Uncle Hun Sen nor. Zeiz nyei laah, gorngv laaix zeiz nyei mv deix i ziex hnoi nor, nor yie mbuo Taiv deic caux ndau wuov Janx-Khmer orqc nyei Taiv Guoqv nor, maaih da'hauv jaax, da'hauv jaax. Deix nor ndau wuov yie mbuo nyei bieiv sieqv dorn orqc, ninh mbuo haaix bieiv nor nduqc benx jangc dorn mv baac mbuo zinh ndaangc nor nduqc zuoqc lorqc, mv baac ih zanc nor baac mbuo haaix jangx haaix nzaeng jaax nor, zoux bun yie mbuo deic-bung jorm haic, deix i ziex hnoi za'gengh jorm. Naaiv jiex daaih naaiv leiz-baaix naaiv, laengz Ziouv Tin-Hungh duqv yiem boiv naaiv leiz-baaix naaiv, yiem naaiv Zingh Maix caux ndau wuov gong-mienh zoux gong, naaiv buatc mbuo jorm hnyouv la'haaix. Nzunc baav mbuo mingh naaiv buatc mbuo ganh ndoqv haic. Naaiv mbuo yiem jienv ndongc mbuo qangx naaiv buatc mbuo gauh jorm hnyouv deix. Naaiv nduqc gorngv heuc yie mv mingh haaix ndau lauh, nduqc jangx haic naaiv nduqc gorngv. Naaiv se duqv caux mbuo boiv nyungc leiz-baaix nyei mbenc ziex nyungc gong laah, mbenc ziex nyungc gong weic zuqc dinh norm hlaax naaiv za'gengh, dinh norm hlaax gong za'gengh beqv gorx, dinh norm hlaax naaiv, ih norm hlaax gong za'gengh beqv ziex nyungc. Tov Tin-Hungh zipv qaqv. Ninh qaqv mbenc jienv, zorc jienv, zoux jienv ziex nyungc, zuqc maaih camv fingx ninh mbuo daaih lorz mbuo. Gorngv waac zanc ninh mbuo hopv nyei. Hnangv naaic nor se mbuo mienh muoz jangx taux yaac daux gaux weic gorx-kaeqv oc, weic zuqc gorx-kaeqv zoux gong nyei naaiv dienx taaih yiem mbuo nyei mbong zaangc fingx maaih 20 fingx, 20 lengh fingx oc. Hnangv naaic nor maaih gong jangv nyei nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv oc, bun gorx-kaeqv maaih qaqv maaih cong-mengh yiem Ziouv Tin-Hungh. Mienh muoz, mbuo yiem mbuo nyei guoqv ni, yiem mbuo nyei laangz, yiem mbuo jiu-baang maaih deix hnyungv fienx fai jiu tong deix fienx bieqc daaih bun mbuo hiuv oc. Maaih jorm maaih namx, maaih duih mbiungc fai yuoqv fai zuangx gaengh zuangx fai oc, hnangv naaic nor jiu tong deix bun yie mbuo duqv hiuv. Ninh jeiv nyei yiem oc, naaiv mungv naanc se duih mbiungc camv nyei oc, duih mbiungc camv nyei liuz aeqv, jiu-baang dorc nor naaiv deix caamx dongh zuangx maeqc wuov deix nor oc, deng deng nyei zuangx maeqc lo haaix oc, zoux gong maaih deix yaac nzomc mbiauh aqv oc, duih mbiungc camv nyei nzomc mbiauh. Hnangv nor mienh muoz mbuo yiem mbuo nyei dorngx dorngx dauh maaih deix hnyungv oc, fienx jiu tong deix bun mbuo hiuv oc, bun mbuo duqv juangc jienv oc, laanh hiuv deix gorngv mbuo yietc norm guoqv naaiv deix caamx nyei gong-bou se zoux deix haaix nyungc oc. Hnangv naaic nor laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic nor ndaangc mbuo aengx oix borqv jienv juangc jienv hoqc hiuv oc, hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac borqv jienv mingh, mbuo longc naaiv norm ziangh hoc daux gaux weic deix dien oc. Hnangv naaic nor guv liemh fin-saeng aac, tov fin-saeng longc naaiv norm ziangh hoc daux gaux weic deix i norm hoc dauh oc. Da'yietv norm hoc dauh oc, dongh mbuo duqv zipv fienx jiex daaih mbuo duqv daux gaux weic Yauh Orn yiem wuov Baac Kaav laangz yiem I^maa^ni^en jiu-baang. Jiex daaih mbuo duqv haiz fienx gorngv ninh mingh gaeqv hlauv, hlauv nditv zuqc ninh nor oc, liuz ziouc muangv mingh, liuz aengx zuqc paaix nqorngv nqorngv-famv nor, liuz aengx yiem yietc i norm leiz-baaix ndiev ndie-sai biauv. Nqa'haav naaiv mbuo duqv zipv fienx gorngv Tin-Hungh duqv zipv ninh mingh aqv oc. Hnangv naaic nor ninh duqv leih naaiv norm baamh gen mingh aqv. Liuz yiem ninh mbuo nyei yinh zong se njang hnoi oc, njang hnoi ninh mbuo fungx se mingh huaav zoux gemh oc. Yiem hnangv naaic nor tov daux gaux weic oc, daux gaux weic yiem njiec nyei mienh naaiv Yauh Orn nyei nyienh sieqv dorn fai ninh mbuo nyei dorn, ninh mbuo fu'jueiv oc, ninh mbuo nyei fun, ninh mbuo nyei faqv, ninh mbuo muoz-doic, dongh ninh mbuo gengh oc ndortv hnyouv yaac nzauh nyei. Hnangv naaic nor tov daux gaux weic oc naaiv Yauh Orn nyei hmuangv doic oc. Liuz fih hnangv nyei aengx daux gaux weic deix oc, korv-kaeqv mv baac se longx gaengh ndutv nor oc, se hnopv nyei oc. Hnangv naaic nor tov daux gaux weic oc, daux gaux weic korv-kaeqv liuz korv-kaeqv yaac zoux gong camv nyei oc, hnangv naaic hniev nyei. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ganh bun qaqv korv-kaeqv, bun korv-kaeqv aengx haih maaih maengc ndaauv nyei oc. Yiem naaiv caux Iu-Mienh, caux mv zeiz caux mbuo Iu-Mienh hnangv, yiem naaiv dienx taaih oc, caux ziex fingx nyei oc, tengx jienv dengv jienv ziex fingx nyei gong oc. Hnangv naaic nor mbuo juix norm ziangh hoc bun guv liemh saeng daux gaux oc, daux gaux weic mbuo ih muonz nyei hoqc Ging-Sou nyei jauv oc. Oix daux gaux ndaangc nor, tov laengz zingh mienh muoz-doic mbuo hnoi wuov mbuo tov yietc zungv mbuo nyei naaiv dienx taaih nyei mienh muoz tengx jienv daux gaux weic meih waac wuov orqc, ninh duqv paaix liuz ih zanc se laengz zingh gau Tin-Hungh daux mbuo yietc zungv nyei daux gaux waac naaiv ninh longx camv haic aqv. Ninh mingh jiu duqv daaih zoux gong nyei nyungc aqv liuz, yie mv duqv caux ninh mbuo ganh gorngv, mv baac duqv caux ninh die gorngv nor, yie duqv gorngv daaih weih longx nzengc aqv lorqc. Liuz nziex ninh paaix nyei dorngx mv hiuv duqv gaengh longx nzengc, mv baac duqv deix nor daaih longx laengz zingh gau Tin-Hungh oc. Liuz jiex mingh wuov aengx yaac wuov Maiv Fin wuov dauh yaac nduov wuov ninh hiuv duqv gorngv ninh yaac longx deix aqv. Liuz ninh duqv bieqc wuov rehab mingh hoqc yangh jauv lo haaix nor hnamv jienv ninh lauh duqv nzuonx biauv orqc. Caux yie mbuo nyei sieqv naaic wuov dauh ninh duqv paaix liuz yaac longx nyei, mv baac ninh nyei zorc nduov tengx aengx zorc jienv mingh nyei gaengh ziangx hnangv. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Laengz zingh mienh muoz-doic zungv aengx naaiv mbuo daux gaux orqc. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo aengx duqv bieqc naaiv dienx taaih da'nqaang daaih naaiv, duqv jiu tong doic, duqv buangh mienh muoz-doic lo haaix nyei. Laengz zingh Ziouv, meih gengh longx haic yie mbuo nyei Tin-Hungh, dongh yie mbuo maaih lamh kaux wuov dauh, yie mbuo dor-ziec meih. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo oix jiez gorn, mv baac yie mbuo oix tov Ziouv aengx tengx naaiv Yauh Orn ninh nyei hmuangv doic yiem naaiv Taiv deic Baac Kaav laangz wuov, ninh mingh gaeqv hlauv, hlauv nditv zuqc ninh yaac mun daaih zorc yaac nduov wuov mv longx, ninh se duqv nzuonx biauv. Ziouv aac, yie mbuo jangx jienv meih nyei waac gorngv, Yie mbuo yiem naaiv baamh gen se kouv nyei dorngx, aqc nyei dorngx. Haaix dauh duqv nzuonx biauv se benx dongh duqv nzuonx kuh yiem, duqv njien-youh orn-lorqc nyei dorngx. Ziouv aac, tov Ziouv oc, orn ninh nyei hmuangv doic nyei hnyouv, ninh nyei nduov dorn mbuo, yaac mv hiuv ninh nyei m'sieqv dorn mbuo, ninh mbuangz mbuo fun mbuo yietc zungv oc. Ziouv aac, tengx ninh mbuo jaa, maiv gunv ninh nyei die ninh ong nzuonx seix, mv baac tengx ninh mbuo jaa jangx taux Ziouv nyei en, tengx ninh mbuo aengx bangc naaiv yiem ninh die nzuonx seix nyei jauv aengx goux jienv mingh, fu-sux jienv Ziouv mingh doqc. Ziouv aac, dorh jienv Ziouv nyei en oc. Aengx jiex mingh yaac tov Ziouv tengx jienv naaiv Caan Fei fin-saeng ninh ganh butv deix haaix daaih yaac hnopv deix, ih ndorm gorngv waac yaac gorngv camv, ninh hnopv liuz Ziouv aac, ninh zoux gong, zoux gong yaac qiemx gorngv waac camv nyei. Tov Ziouv tengx ninh baengc, mbuo haaix baengc naaiv gauh longx siepv deix bun ninh mv hnopv liuz, aengx mbienc zoux gong mingh wuov doqc. Tov Ziouv nyei en oc. Yaac aengx tengx jienv fin-saeng ih ndorm ninh oix njaaux Ging-Sou yie mbuo yietc zungv. Liuz tov Ziouv ganh bun ninh maaih qaqv, tov Ziouv nyei cong-mengh, ninh gorngv nyei waac se tov Ziouv ganh bun yangh Ziouv ganh yangh ninh daaih, haih taux duqv dauh dauh muangx nyei mienh muoz, tengx yietc zungv yaac haih nduov, haih duqv bieqc hnyouv aengx haih hiuv duqv Ging-Sou, hiuv duqv Ziouv camv jienv faaux nyungc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Yaac hnamv daaih maaih camv nyei mv duqv gorngv mbuox yie mbuo, mv baac yie mbuo yaac maiv hiuv, mv baac Ziouv hiuv duqv nyei, buatc ninh mbuo nyei. Tov Ziouv tengx duqv dauh dongh qiemx nyei wuov deix oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, za'gengh yie mbuo naaiv dorh ziqc Ziouv nyei en aeqv, mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Kuaaiv dauh maiv maaih oc, kuaaiv dauh maiv maaih jaaix. Oc, hnangv naaiv laengz zingh oc, laengz zingh gu'liemh fin-saeng oc, duqv maaih buonc daux gaux weic naaiv deix mienh muoz gorx-youz dorh muoc. Tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv oc, orn hnyouv taux yietc zungv dauh dauh yaac aengx zorc orqc dongh qiemx zuqc nyei. Nor mienh muoz mbenc ziangx fai mbenc ziangx nor mbuo juix naaiv norm ziangh hoc orqc bun yaac fuqv fin-saeng dorh jienv mbuo mangc taux ih muonz nyei Ging-Sou orqc. Oc, laengz zingh mienh muoz duqv aengx duqv maaih qangx buangh aengx dongh jienv hoqc Ging-Sou. Oc, liuz nduov ih muonz nyei houx-dauh mv haih faaux niaa naaiv. Oc, faaux daaih oc. Ih muonz nyei houx-dauh se mbuo oix gorngv taux Sailatv Hungh Diex. Sailatv Hungh Diex se benx Persia, benx Iran deic-bung, zueih zanc mbuo jiex jaax naaiv. Mv dauh hungh diex naaiv ninh gunv Iran deic-bung. Nduov bun Yiutai Mienh nzuonx ninh mbuo nyei guoqv. Se nduov ndaangc oix bun mbuo hiuv duqv ninh nyei houx-dauh se oix buatc mbuo buatc deix ninh nyei jauv-louc oc. Mengh baeqc baac lorqc. Weic haaix diuc gorngv bun Yiutai Mienh nzuonx ninh nyei guoqv? Weic zuqc wuov 586 wuov hnyangx wuov, nduov ndaangc Yesu cuotv seix, nduov I^saa^laa^en Mienh naaic ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac oc. Liuz ceux baaix miuc-mienv la'haaix, mingh caux ganh fingx Janx, longc ganh fingx Janx la'haaix naaic zoux bun nduov Tin-Hungh donv ninh mbuo, bun Ye^le^mi donv ninh mbuo, njaaux ninh mbuo, kuinx ninh mbuo, zunh doz bun ninh mbuo muangx, heuc ninh mbuo zuqc goiv hnyouv. Mv zeiz nor gengh Tin-Hungh bun ganh norm guoqv daaih mborqv njaaux ninh mbuo, daaih luv ninh mbuo, ninh mbuo yaac mv muangx waac. Mv gunv Ye^le^mi zunh jienv doz mingh, nyiemv jienv mingh, tov ninh mbuo gengh oix zuqc nzuonx, nzuonx daaih mbuoqc Ziouv, muangx Ziouv nyei waac, mv baac ninh mbuo daaih mv muangx aqv. Mv muangx nor gengh taux naaic 586 hnyangx aqv, za'gengh wuov norm ziangh hoc naaic Mbaa^mbi^lon gunv lungh ndiev. Mbaa^mbi^lon nyei hungh, Ne^mbu^katv^netv^saa wuov, ninh gengh henv haic, mborqv duqv ziex norm deic-bung gunv jienv lungh ndiev nzunc hnoi aqv. Mbaa^mbi^lon se zanc se Ilakv, Ilakv deic-bung. Ninh hungh aeqv, nduov heuc Ne^mbu^katv^netv^saa norm ziangh hoc naaic, mborqv I^saa^laa^en Mienh, mborqv mbaang nzengc Ye^lu^saa^lem Zingh, mborqv mbaang nzengc wuov singx dinc dongh wuov Saa^lo^morn gomv daaih, maaih jiem nzueic gorx, wuov maaih njang-laangc gorx wuov, luv nzengc mingh mborqv guangc nzengc mingh, ndingh jiem ndingh haaix nyungc dorh nzengc mingh yiem wuov Mbaa^mbi^lon Deic-Bung, daix mienh m'jangc dorn baeng la'haaix daic camv gorx liuz aqv, dorh duqv deix mienh lunx mienh mingh oc, ndau wuov Ndaa^ni^en caux jienv yiem deix mienh lunx mienh naaic, guaatv jienv mingh wuov yiem Mbaa^mbi^lon Deic-Bung. Mv baac Mbaa^mbi^lon Nebukanezaar zoux gau hungh. Zunh hnoi ninh daauh dangh ninh hiuv Tin-Hungh nyei, ninh mbeix mbeix mv mengh baeqc daaih Ndaa^ni^en tengx ninh boux mbeix, porv mengh mbeix. Ninh yaac zieqv duqv Tin-Hungh. Ninh nyei baeng bieiv la'haaix oix hoic Ndaa^ni^en mbuo cuotv leiz mbuox Ndaa^ni^en mbuo zuqc mv dungx daux gaux, Ndaa^ni^en mbuo yaac zuqc daux gaux. Ninh mbuo yaac zorqv Ndaa^ni^en mingh dapv douz nzauc la'haaix, dapv nduov sienh nyei kuotv la'haaix, zoux bun nduov, mv baac Tin-Hungh yaac njoux Ndaa^ni^en mbuo cuotv daaih. Nor Nebukanezaar naaic ninh hiuv duqv Tin-Hungh longx, ninh gengh buatc Tin-Hungh tengx, gengh buatc Tin-Hungh bun cong-mengh Tin-Hungh nyei mienh. Liuz ninh mbuoqc Tin-Hungh nyei, mv baac maaih norm hnoi nor ninh gunv deic-bung lauh daaih aqv, haiz ganh naaic maaih mengh dauh mengh hoc, haiz ganh naaic hlo haic aqv, maaih njang-laangc aqv. Ninh faaux biauv-ngorh mingh ceng ninh ganh, gorngv, O, nduov ninh maaih njang-laangc haic. Tin-Hungh se naaic bun ninh butv ndin benx ngongh mingh, yiem nyanc miev. Liuz tutv ninh wuov cuotv hungh diex. Se Nebukanezaar zuqc tutv cuotv hungh diex. Liuz aeqv, nqa'haav ninh nyei dorn Mben^satv^saa aengx faaux daaih zoux hungh. Mv baac daaih hiuv duqv gorngv I^saa^laa^en Mienh maaih Tin-Hungh caux ninh mbuo dongh yiem, hiuv nyei. Mv baac zoux jienv hungh nyei ziangh hoc maux, dorh ninh wuov singx dinc, dongh ninh mbuo luv daaih nyei singx dinc nyei jiem, jaa-dorngx la'haaix, yienv nzormc la'haaix, zaanv la'haaix, hopv diuv, mbiouh mbiouh nyei hopv diuv. Tin-Hungh bun Mben^satv^saa buatc Tin-Hungh nyei buoz fiev wuov njongc, gorngv meih nyei zuiz naaic yie duqv hlaau ziangx aqv, yie duqv nziang ziangx aqv, taux ziangh hoc meih zuqc ndortv aqv. Gengh gorngv baac hnangv oc. Liuz gengh wuov ninh mbuo Mbaa^mbi^lon mv gunv ndongc haaix wuonv, ndongc haaix nernh, ndongc haaix henv, gunv duqv 10 norm deic-bung mv baac wuov Tin-Hungh bun Persia, Persia deic-bung daaih mborqv ninh mbuo, mborqv hingh ninh mbuo gunv jienv. Nzunc hnoi Mbaa^mbi^lon ndortv mi'aqv. Mbaa^mbi^lon norm ziangh hoc gunv lungh ndiev mv baac Tin-Hungh tutv ninh mbuo bun wuov Persia deic-bung nyei domh baeng faaux daaih mborqv ninh mbuo, aengx mborqv caangv duqv gunv lungh ndiev nyei hatc maaz. Persia se Iran, ih zanc oc, duqv benx Iran aqv. Gunv jienv lungh ndiev, nzunc hnoi gunv jienv lungh ndiev. Ziouc taux ih zanc mbuo gorngv taux naaiv, wuov Sailatv Hungh Diex aqv. Sailatv Hungh Diex se benx yietc dauh Persia nyei hungh diex. Persia nyei hungh diex. Liuz aeqv, ziouc ndau wuov Tin-Hungh, Ging-Sou dangh mbuo mangc oc, Ging-Sou hnangv nor gorngv, duqv gorngv, Sailatv zoux Persia Guoqv nyei hungh 1 hnyangx wuov hnyangx, weic bun Ziouv longc Ye^le^mi douc nyei waac cuotv daaih doix-diuc. Gorngv taux Sailatv yietv faaux daaih zoux hungh, gunv jienv ndau wuov I^saa^laa^en deic-bung se doix, se doix jienv ndau wuov I^saa^laa^en mingh yiem Mbaa^mbi^lon duqv 70 hnyangx aqv. Buangv 70 hnyangx aqv. Tin-Hungh daaih gorngv Tin-Hungh oix mborqv njaaux ninh mbuo, bun ninh mbuo mingh zuqc ganh norm deic-bung guaatv mingh 70 hnyangx. Aeqv, ei jienv Ye^le^mi gorngv wuov, se mbuo buatc Ye^le^mi nyei Ging-Sou gorngv taux, gorngv ndau wuov 29 zaang da'10 yiemc. Ziouv hnangv naaiv gorngv, Yiem Mbaa^mbi^lon nyei 70 hnyangx buangv, yie ziouc mingh lorz meih mbuo, yaac ei yie laengz nyei waac zoux ziangx, aengx dorh meih mbuo nzuonx naaiv norm deic-dorngx. Se ninh mbuo zoux nouh yiem jienv Mbaa^mbi^lon duqv 70 hnyangx. Liuz aeqv, Ziouv Tin-Hungh gengh mingh lorz ninh mbuo. Yaac fih hnangv nyei, se gorngv mbuo mangc Ndaa^ni^en Sou nor, Ndaa^ni^en mv baac ninh duqv doqc norm ziangh hoc ninh yiem jienv Mbaa^mbi^lon duqv 70 hnyangx, buangv 70 hnyangx liuz aeqv, ninh doqc Ye^le^mi Sou dongh mv buonv dongh ih zanc mbuo doqc jienv aqv. Ninh nzauh liuz aeqv, ninh doqc buangh Ye^le^mi Sou nor, ninh ziouc nyiemv jienv jouh Tin-Hungh oc, tov Tin-Hungh bun wuov I^saa^laa^en Mienh ei jienv Tin-Hungh nyei ziangh hoc wuov. Wuov zanc mbuo mv muangx waac, mbuo baamz zuiz, mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh, Tin-Hungh mborqv njaix mbuo daaih yiem jienv naaiv buangv 70 hnyangx ei jienv Tin-Hungh gorngv waac, tov Tin-Hungh korv-lienh aengx wuov daaih mangc yie mbuo, aengx daaih guangc yie mbuo nyei zuiz, daaih aengx bun yie mbuo maaih qangx haih duqv nzuonx deic-bung aqv. Liuz aeqv, ei jienv naaic, mbuo cingx daaih buatc naaiv E^saa^laa da'yietv zaang gorngv taux gorngv Sailatv zoux Beesie Guoqv nyei hungh daauh hnyangx wuov hnyangx, weic bun Ziouv longc Ye^le^mi douc nyei waac duqv cuotv daaih doix-diuc. Se jangx mbuo duqv mangc deix aqv. Wuov ninh mbuo zuqc guaatv mingh naaic 586 hnyangx ndaangc Yesu cuotv seix. Liuz aeqv, borqv jienv mingh, dongh wuov E^saa^laa Sou da'yietv zaang da'yietv yiemc. Ziouv dongz zuqc Sailatv Hungh nyei hnyouv, bun ninh fiev zeiv sou yaac zunh gormx ninh nyei guoqv gorngv, Beesie Guoqv nyei hungh diex Sailatv hnangv naaiv nor gorngv, Ziouv, lungh zaangc nyei Tin-Hungh, zorqv lungh ndiev maanc guoqv jiu bun yie. Ninh yaac paaiv yie yiem Yu^ndaa Deic-Bung, Ye^lu^saa^lem Zingh, weic ninh ceix norm zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Yiem naaiv mbuo buatc, yiem meih mbuo zuangx mienh mbu'ndongx da'faanh zoux Tin-Hungh nyei baeqc fingx wuov deix, tov ninh mbuo nyei Tin-Hungh caux ninh mbuo gorqv-mienh yiem. Gunv nzuonx Yu^ndaa Deic-Bung, Ye^lu^saa^lem Zingh, ceix zaangc Ziouv nyei biauv, se I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, dongh yiem Ye^lu^saa^lem wuov dauh Tin-Hungh nyei biauv. Mbuo hiuv duqv gorngv ndau wuov, dongh wuov zanc Ne^mbu^katv^netv^saa daaih mborqv Ye^lu^saa^lem Zingh naaic, Tin-Hungh nyei zaangc Ziouv nyei biauv, dongh Saa^lo^morn zoux ziangx zueiz gau wuov, zuqc mborqv waaic, buov qui nzengc, luv nzengc gu'nyuoz, jaa-dingh jaa-dorngx dongh longc jiem zoux, liemh wuov ndau dongc, dongc buang jienv jiem la'haaix naaic, maeqv cuotv nzengc, ndingh cuotv nzengc, dorh jienv mingh Mbaa^mbi^lon Deic-Bung aqv. Ih zanc aqv, Sailatv gunv jienv lungh ndiev, Sailatv yaac ndau wuov gunv jienv Mbaa^mbi^lon caux jienv nyei. Liuz Tin-Hungh dongz zuqc ninh, Ging-Sou gorngv Tin-Hungh dongz zuqc ninh nyei hnyouv, ninh ziouc fiev zeiv fienx, fiev zeiv fienx mbuox tong yietc zungv ninh gunv nyei deic-bung, caux ninh nyei ndau wuov Beesie Deic-Bung caux ninh gunv njiec nyei Mbaa^mbi^lon yietc zungv naaic, mbuox ninh mbuo gorngv taux ndau wuov da'faanh mbuo zoux Tin-Hungh nyei baeqc fingx wuov, I^saa^laa^en Mienh, Yu^ndaa Mienh naaic, Tin-Hungh baeqc fingx naaic, ih zanc aqv, ndau wuov tov Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem, heuc ninh mbuo gunv nzuonx ninh mbuo deic-bung aqv. Ndau wuov Tin-Hungh bun ninh nqoi nzuih ninh mbuo nzuonx mingh ceix Tin-Hungh nyei biauv, ceix singx dinc, ceix siang-singx dinc, dongh wuov div dongh wuov Ne^mbu^katv^netv^saa mborqv baaic wuov yaac hnangv nor. Ndau wuov dongh yiem Ye^lu^saa^lem wuov dauh Tin-Hungh, dauh ziangh hoc dorh ninh mbuo nzuonx aqv. Tin-Hungh nyei za'eix dongh bun wuov Ye^le^mi douc waac gorngv ndaangc, gorngv buangv 70 hnyangx duqv nzuonx, buangv 70 hnyangx Tin-Hungh za'gengh bun hungh diex, dongz zuqc hungh diex hnyouv, bun ninh zieqv duqv gorngv Tin-Hungh nqoi eix bun ninh maaih buonc nqoi nzuih zoux sou dengv bun I^saa^laa^en Mienh nzuonx. Se hnangv nor, E^saa^laa da'yietv zaang, wuov yiem wuov da'faam yiemc, mbuo aengx mangc borqv mingh oc. Da'feix yiemc, maaih haaix dauh zuqc guaatv daaih nyei mienh, maiv gunv yiem haaix norm dorngx, bun wuov norm dorngx nyei mienh tengx jiem nyaanh, caux qiemx longc nyei ga'naaiv, caux saeng-kuv. Cuotv liuz naaiv, sueih meih cuotv fim fongc horc ga'naaiv weic Ye^lu^saa^lem Zingh, zaangc Tin-Hungh nyei biauv, zuqc guaatv mingh nyei mienh nzuonx Ye^lu^saa^lem. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv hungh diex mv daan nqoi nzuih bun ninh mbuo nzuonx hnangv. Hungh diex corc mbuox Mbaa^mbi^lon, Persia nyei yietc zungv guoqv zaangc dongh ninh gunv njiec nyei norm deic-bung naaic, dongh wuov da'faanh buatc Yiutai Mienh yiem nitv meih mbuo, caux mbuo juangc laangz. Ih zanc naaiv ninh mbuo njiec nzuonx, cuotv jauv nzuonx aqv. Nzuonx ninh mbuo deic-bung mingh ceix singx dinc nor, mbuo oix zuqc tengx jienv cuotv nyaanh, cuotv jiem, cuotv saeng-kuv, cuotv ga'naaiv bun ninh mbuo dorh jienv nzuonx. Fongc horc, maaih hnyouv fongc horc cuotv liuz, bun liuz aengx maaih hnyouv fongc horc weic tengx ninh mbuo nzuonx mingh ceix Ye^lu^saa^lem Zingh, ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv, aengx oix zuqc ndongc wuov fongc horc bun ninh mbuo caux jienv. Naaiv se mv dauh hungh diex naaiv gengh, Saalatv hungh diex naaiv gengh weic Tin-Hungh zoux gong yiem ninh hnyouv, bun ninh nqoi hnyouv nqoi eix, maiv daan dengv I^saa^laa^en Mienh nzuonx hnangv, aengx ndongc wuov fungx bun I^saa^laa^en Mienh, bun ninh mbuo ninh gunv njiec nyei Persia Janx, Mbaa^mbi^lon Janx, dongh ninh gunv njiec nyei norm-norm guoqv, aengx tengx jienv nyaanh ninh mbuo, bun ninh mbuo nzuonx mingh haih duqv ceix singx dinc. Da'hmz yiemc oc. Yu^ndaa caux Mben^yaa^min Fingx nyei mbungv-buonc bieiv zeiv caux sai mienh caux Lewi Mienh. Naaiv se gorngv taux i fingx, i fingx dongh wuov yiem, dongh wuov Yu^ndaa Guoqv. Yu^ndaa Guoqv se I^saa^laa^en Mienh 12 fingx, mv baac naaiv deix i fingx naaiv se yiem wuov Yu^ndaa Bung wuov, yiem wuov ndiev bung wuov, yiem wuov naamh bung wuov, se yiem Ye^lu^saa^lem Zingh wuov. Ninh mbuo i fingx naaiv, Yu^ndaa Fingx se benx douc zong se zoux bieiv zeiv zoux hungh diex, mv baac Lewi wuov fingx aeqv se daaih zoux sai mienh. Da'yietv fingx aeqv, wuov hungh diex gorngv Yu^ndaa caux Mben^yaa^min Fingx nyei bungx-buonc bieiv zeiv caux sai mienh caux Lewi Mienh se dongh Tin-Hungh dongz zuqc hnyouv nyei yietc zungv mienh ziouc liuc leiz nzuonx. Hnangv naaic, Tin-Hungh mv daan dongz hnyouv wuov hungh diex nqoi nzuih hnangv, nqoi eix fiev sou, nqoi nzuih bun ninh mbuo nzuonx hnangv. Tin-Hungh aengx dongz zuqc ndau wuov mv deix I^saa^laa^en Mienh, Yu^ndaa Fingx, ndau wuov caux Mben^yaa^min Fingx. Eix leiz se hnangv nor, mbuo mingh yiem ganh norm deic-bung 70 hnyangx naaic, mbuo yaac liepc duqv jaa-dingh jaa-dorngx aqv. Mbuo yaac ndau wuov caux ninh mbuo deic-bung ziouv yaac ndau wuov zuoqc aqv, jiex duqv gorn aqv. Ndau wuov mv baac aengx taux ziangh hoc gorngv Tin-Hungh oix zuqc bun ninh mbuo nzuonx mingh liepc ninh mbuo ganh deic-bung aqv. Se gorngv mbuo maiv hnamv Tin-Hungh, se gorngv Tin-Hungh mv zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv nor, nziex mbuo gorngv, Ov, la'faanh mingh, la'faanh nzuonx aqv, mbuo yiem naaiv kuh yiem kuh nyanc aqv, lorz duqv dorngx yiem, lorz duqv gomv duqv biauv aqv, ndau wuov maaih jaa-dingh jaa-dorngx aqv, yiem naaiv kuh yiem aqv. Mv baac mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh dongz ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo nzauh taux ninh mbuo ganh deic-bung, nzauh gaux ninh mbuo ndau-touv, nzauh taux Tin-Hungh ndau wuov laengz ngaengc waac bun ninh mbuo nyei ndau wuov ngaengc waac nyei guoqv, แผ่นดินแห่งพันธสัญญา, Tin-Hungh laengz ngaengc waac nyei guoqv. Hnangv naaic ninh mbuo aengx ndau wuov maaih hnyouv aengx goiv hnyouv nzuonx daaih jienv. Muoz-doic, yie jangx taux naaiv, yie jangx taux mbuo oc. Mbuo yaac fih hnangv nyei. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, yiem mbuo yiem jienv Tin-Hungh za'eix gu'nyuoz, mv baac maaih qangx mbuo ndau wuov leih go Tin-Hungh mingh. Nziex mbuo leih go Tin-Hungh ziouc mbuo nziex maaih nyanc maaih hopv, mbuo zuoqc baamh gen mi'aqv. Mv baac Tin-Hungh oix bun mbuo nzuonx daaih nitv fatv ninh aqv, bun mbuo ndau wuov simv cuotv baamh gen nyei jauv, Se gorngv mbuo haiz mbuo ndortv baengh orn, ndortv daauh dangh nyei hnamv, ndortv mbuo nyei nduov sienx fim nitv fatv Tin-Hungh, maiv gunv maaih zinh nyaanh nyei jauv mbienc, mv baac hnyouv huaang, hnyouv nzauh, hnyouv ngorc lorz Tin-Hungh, haiz maiv maaih wuonv hnyouv, taux mbuo nyei maengc haiz leih go Tin-Hungh nor, fih hnangv nyei oc. Ih hnoi oix tov Tin-Hungh nyei waac dongz meih mbuo nyei hnyouv. Mbuo zieqv duqv taux gorngv, o, mbuo yiem nyei dorngx fatv Tin-Hungh fai? Mbuo yiem nyei dorngx maaih baengh orn fai? Mbuo yiem nyei dorngx gengh haiz nduov wuov njoux duqv mbuo fai? Mbuo maaih nyei zinh zoih zinh nyaanh nduov wuov ih zanc mbuo leih go Tin-Hungh naaiv tengx duqv mbuo gengh maaih orn-lorqc buangv hnyouv buangv eix fai? Se gorngv mbuo haiz, o, mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz, mbuo nitv fatv Tin-Hungh ziangh hoc gauh maaih jorm hnyouv, gauh maaih siouv, gauh siouv, gauh maaih ziouv. Ih hnoi maiv gaengh zaih oc, Tin-Hungh nyei waac dongz mbuo nyei hnyouv, baac mbuo da'nqaang nzuonx oc. Tin-Hungh zungv oix mbenc dongh wuov mbuo qiemx zuqc nyei jauv bun mbuo oc. Yiem nitv fatv ninh mbuo wuov deix mienh bun ga'naaiv weic tengx ninh mbuo, bun nyaanh, jaa-dorngx, bun jiem, bun qiemx longc nyei ga'naaiv caux saeng-kuv, aengx caux maaih jaax-zinh nyei ga'naaiv. Cuotv liuz naaiv deix, ganh ca'lengc maaih mienh cuotv fim bongc horc ga'naaiv ni. Ninh mbuo gengh ei wuov Mbaa^mbi^lon Janx caux wuov Persia Janx caux wuov dongh Sailatv Hungh Diex jaa waac mbuox ninh mbuo, paaiv ninh mbuo gorngv haaix dauh Yiutai Mienh yiem nitv fatv ninh mbuo, ninh mbuo cuotv jauv nzuonx nor, mbuo zuqc bun qiemx longc nyei ga'naaiv. Mbuo duqv buatc taux gorngv dongh ninh mbuo cuotv jauv nzuonx nyei ziangh hoc naaic gengh, deix Janx gengh wuov Tin-Hungh gengh ceix fuqv jiex ninh mbuo, dorh ga'naaiv laaix dorh jiem dorh hnyouv daaih bun ninh mbuo, bun ninh mbuo longc nzuonx mingh ceix singx dinc, ceix ninh mbuo ganh nyei deic-bung. Se gorngv mv zeiz Tin-Hungh zoux nor, maiv haih maaih nyungc. Weic zuqc mbuo mingh yiem zuqc win-wangv nyei deic-bung, jiem se jaaix ga'naaiv, nyaanh se jaaix ga'naaiv. Gorngv mbuo bun tongv baav hmeiv nor, weic maaih mienh oix bun nyei. Se gorngv bun taux jiem wetv mbuo nyei kapv daaih jiem bun mbuo nyei, dongh wuov I^saa^laa^en Mienh nor, gorngv mv zeiz Tin-Hungh zoux nor, mv haih benx. Mbuo gengh buatc Tin-Hungh zoux gong, gengh bun ninh mbuo duqv nqoi hnyouv, bun jiem, bun ga'naaiv laaix. Mbuo aengx mangc gaax oc, duqv haaix nyungc caux jienv. Ih naaiv gorngv Sailatv Hungh aengx fungx zaangc Ziouv nyei biauv nyei jaa-dorngx nzuonx. Zaangc Ziouv nyei jaa-dorngx nzuonx, wuov dorngx mingh nzuonx. Se ndau wuov dongh Six Jaang jiez gorn nyei gorngv taux wuov, wuov zanc Ne^mbu^katv^netv^saa daaih mborqv Ye^lu^saa^lem Zingh nyei ziangh hoc naaic, guaatv nzengc jaa-dorngx, dongh wuov yiem wuov singx dinc nyei jaa-dorngx, nyungc-nyungc benx jiem benx nyaanh nyei ga'naaiv, benx ndau wuov maaih lamh longc benx nzueic nyei ga'naaiv, zorqv nzengc mingh. Liemh jiem dongh wuov ndau ninh mbuo hietv jienv ndau gaengh, mbuo ormx jienv ndau gaengh fai ormx jienv ndau njongc fai ormx jienv ndau dongc fai ndau ndeuh fai zoux zorng nzueic wuov ndingh nzengc mingh. Baac ih naaiv mbuo buatc Sailatv Hungh aengx zorqv m'deix ga'naaiv daaih, aengx bun I^saa^laa^en Mienh dorh jienv nzuonx. Mbuo buatc taux gorngv deix ga'naaiv naaic, wuov zanc Mben^saa^saa Hungh zoux hungh diex wuov, yaac dorh daaih hopv diuv, dorh daaih saic yaev gorngv, O, ninh mborqv hingh Tin-Hungh nyei mienh. Aengx Tin-Hungh gorngv Tin-Hungh henv haic mv baac ninh caangv duqv Tin-Hungh nyei ga'naaiv daaih hopv diuv. Deix ga'naaiv naaic ih zanc mbuo buatc taux gorngv taux Sailatv mborqv hingh naaic, ndau wuov Persia mborqv hingh Mbaa^mbi^lon mingh, Sailatv zoux jienv hungh, Sailatv aengx zorqv deix Mbaa^mbi^lon caangv mingh ga'naaiv naaic bun ndau wuov Yiutai, Yu^ndaa Mienh dorh jienv nzuonx. Hnangv nor, Persia Guoqv nyei hungh, Sailatv, paaiv goux hungh diex nyei jaa-dingh nyei jien, Mitv^le^ndatc, zorqv naaiv deix jaa-dorngx cuotv daaih. Mitv^le^ndatc saauv liuz aengx bun Yu^ndaa nyei domh jien, Se^mbatc^saa. Norm ziangh hoc Se^mbatc^saa se benx Yu^ndaa nyei domh jien, dongh wuov oix dorh jienv I^saa^laa^en Mienh nzuonx Ye^lu^saa^lem mingh ceix singx dinc. Dongh wuov Persia nyei bieiv zorqv deix ga'naaiv daaih deix singx dinc nyei ga'naaiv jaa-dingh jaa-dorngx jiem la'haaix daaih saauv, saauv liuz jiu bun Yu^ndaa, Yu^ndaa aengx dorh jienv nzuonx. Naaiv se gorngv taux maaih haaix nyungc mbu'ziex oc. Deix jaa-dorngx naaic maaih haaix nyungc. Naaiv gorngv taux maaih jiem-bunh 30 norm, maaih nyaanh bunh 1000 norm, maaih nyaanh bienh 29 norm, maaih jiem-nzormc 30 norm, maaih nyaanh nzormc 410 norm, caux ganh nyungc jaa-dorngx 1000 norm. Se ndau wuov zorqv saauv saauv daaih ndau wuov bun jienv ndau wuov I^saa^laa^en Mienh, bun jienv Yu^ndaa Mienh dorh jienv nzuonx. Se buatc taux Ging-Sou gorngv Se^mbatc^saa dorh naaiv deix yietc zungv jaa-dorngx caux jienv nzuonx. Jiem nyaanh nyei jaa-dorngx yietc zungv maaih 5400 norm. Zuqc guaatv mingh Mbaa^mbi^lon nyei mienh nzuonx Ye^lu^saa^lem wuov zanc, Se^mbatc^saa dorh naaiv deix yietc zungv jaa-dorngx caux jienv nzuonx. Naaiv mbuo buatc taux gorngv dongh zuqc guaatv mingh naaic duqv nzuonx nzengc. Se zuqc guaatv nyei mingh 5000 lengh norm, nzuonx maengx yaac duqv dorh jienv nzuonx nzengc. Se laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo gunv nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, mbuo maaih nyei baengh orn, maaih nyei orn-lorqc, mbuo maaih nyei ndau wuov lingh, maaih nyei leiz. Gorngv Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo, mbuo nzuonx daaih Tin-Hungh zungv oix jiu bun mbuo, bun mbuo aengx duqv nzuonx daaih. Se tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo oc, bun mbuo ndau wuov yiem haaix yaac zeiz, ndau wuov leih go Tin-Hungh nyei dorngx, gorngv haiz Tin-Hungh heuc mbuo, kuinx mbuo nzuonx daaih lorz Ziouv, gaanv jienv nzuonx gauh longx. Mbuo mv ndortv haaix nyungc. Mv nzuonx naaic ndortv, nzuonx naaic maiv ndortv oc, mienh muoz. Tin-Hungh zungv oix tengx mbuo. Mbuo zuqc Tin-Hungh mborqv njaaux nyei ziangh hoc, mbuo hoqc hiuv taux yiem mv kang jauv naaiv, ndau wuov hoqc hiuv taux mborqv njaaux nyei jauv oc. Mbuo naaic Tin-Hungh hnamv mbuo. Mbuo benx dorn-jueiv ndau wuov maaih die nyei. Mbuo nyei die se Tin-Hungh. Mbuo mv zeiz guanh fu'jueiv. Tin-Hungh corc korv-lienh corc hnamv mbuo. Se gorngv mbuo mv muangx waac, mbuo nyei maengc haih mingh zuqc mietc. Mv baac Tin-Hungh siemv duqv mbuo mietc, Tin-Hungh haaix nor zoux? Tin-Hungh mborqv njaaux. Mbuo nyei fu'jueiv fih hnangv nyei. Mbuo hnamv fu'jueiv, mbuo njaaux ninh mbuo, oix bun ninh mbuo yiem longx, mv dungx jiuv douz, mv dungx jiuv congx, mv dungx jiuv nzuqc, dangh haih hngaqv zuqc buoz. Se gorngv ndau wuov ninh mbuo mv muangx mbuo, ninh mbuo corc faix nyei, ninh mbuo mingh jiuv deix ga'naaiv, mingh lorz in buov la'haaix, caux doic mv benx nyei doic ndouv zinh la'haaix, mbuo nza'heix ninh mbuo nyei maengc waaic. Mbuo yaac maaih mborqv njaaux nyei, maaih biaav mborqv njiec ninh mbuo sin, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv maaih hneiv ninh mbuo zoux nyei sic. Weic haaix diuc? Weic mv bun ninh mbuo zuqc mingh ceux taux daic ni. Gorngv mbuo mv mborqv njaaux ninh mbuo, hlo daaih ninh mbuo ceux taux daic, mbuo gauh mv zuqc nyei. Mbuo mborqv njaaux ninh mbuo mun, ninh mbuo duqv mbuoqc muangx waac nyei. Maaih dauh maa nor, ninh nyei dorn naaic mingh wuov naaiv nziaauc nzuonx biauv, nimc duqv ga'naaiv dorh jienv nzuonx. A'hneiv haic ninh nyei dorn, o, haih mingh lorz duqv naaiv lorz duqv wuov nzueic haic dorh jienv nzuonx. Jiez gorn ninh dorn dorh faix nyei ga'naaiv. Nqa'haav ninh nyei dorn dorh hlo jienv hlo jienv ga'naaiv daaih, ninh yaac mv gorngv ninh nyei dorn aqv. A'hneiv gorngv ninh dorn haih mingh lorz duqv. Maanc doic ninh dorn mingh nimc daaih, mingh luv daaih. Dorn duqv sai mingh zoux hlo jienv mingh, nqa'haav zuqc zorqv, zuqc zorqv liuz, ninh mbuo mingh wuonx loh, wuonx loh janx-baeng dingc zuiz buonv guangc, buonv ninh guangc. Aengx gorngv ndaangc, wuov meih mbuo buonv yie, yie zoux waaic sic yie puix duqv buonv nyei. Mv baac yaac tov juix waac nzuonx bun nyei maa. Maa aac, Naaiv ih hnoi yie zoux ceux gau sic yie zuqc daic aqv. Ninh mbuo dingc zuiz yie, buonv yie guangc aqv. Fai yie naaic gaax maa, maa haiz hnangv nor, yie faix yie ziangh hoc yie nimc sim daaih bun maa, maa yaac hneiv. Yie nimc ga'naaiv daaih bun maa, maa hneiv mv gorngv hnyouv yie. Ih hnoi naaiv yie nimc gau, zoux hlo sie sic mingh luv mienh, dorngc zuiz mi'aqv. Hnangv naaiv mbuo maaih Tin-Hungh hnamv mbuo, ninh mv hnangv wuov dauh maa nor, ninh siemv duqv mbuo, ninh mborqv njaaux mbuo. Mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv nor nyei, I^saa^laa^en yaac fih hnangv nyei, Tin-Hungh mborqv njaaux hniev nyei, mv baac ndau weic zuqc mv oix bun ninh mbuo zuqc mietc nyei, mv oix bun ninh mbuo mv fingx mienh zuqc mietc nzengc. Mborqv njaaux bun ninh mbuo mingh benx nouh yiem ga'naaiv deic-bung, guaatv ninh mbuo mingh zoux nouh 70 hnyangx. Mv baac taux ziangh hoc Tin-Hungh tengx nyei, tengx longx nyei. Hnangv mbuo mangc Yopv da'5 zaang 17 yiemc, 18 yiemc gorngv nor oc, Tin-Hungh gorngv njaaux ninh nyei mienh maaih orn-lorqc. Tin-Hungh gorngv njaaux nyei mienh maaih orn-lorqc. Tin-Hungh gorngv njaaux nyei mienh maaih orn-lorqc. Mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac daaih dongz zuqc mbuo daaih, ndau wuov njaaux taux mbuo. Mbuo mingh muangx zunh doz haiz Tin-Hungh nyei waac baqv zuqc mbuo nyei hnyouv, zorc mbuo naaic maaih orn-lorqc nyei. Weic haaix diuc? Weic naaiv maiv dungx mangc piex nernh jiex wuov dauh mborqv njaaux. Heuc mbuo gorngv, da'faanh haiz Tin-Hungh mborqv njaaux, Tin-Hungh waac dongz zuqc mbuo, maaih fin-saeng fai maaih haaix dauh kuinx mbuo, kuinx seix nyei, benx maaih deix yaac mborqv njaaux mbuo, heuc mbuo ndau wuov naaic benx Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo nyei. Da'faanh mbuo mingh zoux mv benx zuqc sic mv dungx guaix Tin-Hungh nyei, bun cing gaax Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo. Ndau wuov heuc mbuo mv dungx mangc piex mborqv njaaux, weic zuqc Tin-Hungh bun zuqc mun. Tin-Hungh mborqv njaaux ninh bun mbuo mun, zuqc mun. Mv baac ninh beu jienv, ninh mborqv, mv baac ninh nyei buoz zorc longx. Mbuo nyei dorngh diex Tin-Hungh aeqv, da'hnangv mbuo baamh mienh gauh longc mbuo baamh mienh nyei die. Mbuo mv baac mbuo mborqv fu'jueiv ziouc mbuo maaih hnyouv mun gorx, mv baac weic mbuo njaaux ninh, baac ninh butv naanc mbuo yaac aengx haiz oix zuqc zorc ninh, oix zuqc bun ndau wuov dorh ndau wuov ndie mingh nzaatv la'haaix, tengx ninh, zorc ninh longx. Fih hnangv nyei, mv daan naaiv sin zaangc nyei jauv naaiv, hnyouv mbuo yaac piun ninh, orn ninh hnyouv, die hnamv meih oc. Die mborqv meih se weic zuqc die mv oix bun meih zuqc kouv, mv oix bun meih nqa'haav zoux dorngc sic hlo. Hnangv nor mbuo yaac aengx piun ninh longx fih hnangv nyei. Da'hnangv Tin-Hungh nor, Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei. Ninh mborqv njaaux I^saa^laa^en Mienh liuz ninh yaac zorc longx, ninh piun longx, orn hnyouv. Mienh muoz-doic, yiem Siang-Ngaengc Buv Baulo yaac gorngv oc. Baulo gorngv mbuox mbuo gorngv ndau wuov nyanc singx hnaangx wuov, ninh njaaux nyanc singx hnaangx yiem Ko^lin^to, Da'yietv Ko^lin^to 11 zaang wuov. Ninh gorngv meih maaih deix nyanc singx hnaangx maiv jangx taux Ziouv Yesu la'guaih nyanc, zuqc Tin-Hungh mborqv njaaux. Maaih deix mau, maaih deix butv baengc, maaih deix Tin-Hungh mborqv njaaux siangx zuqc daic nyei. Mv baac weic haaix diuc? Weic maiv bun mbuo caux baamh gen zuqc dingc zuiz, zuqc siemv ni. Se gorngv ninh mv mborqv njaaux mbuo, mbuo ceux jienv mingh taux mbuo guangc mbuo sienx fim nor, mbuo ndortv mbuo nyei, mbuo ndortv mbuo nyei ndau wuov maengc taux siemv zuiz nyei hnoi, mbuo guangc mbuo nyei sienx fim mingh, leiz go Tin-Hungh mingh nor, mv goiv hnyouv nzuonx nor, mbuo zungv zuqc ndortv deic nyuoqc. Hnangv naaic, ih hnoi mbuo hoqc nyei jauv se hnangv nor, mbuo buatc Tin-Hungh njoux I^saa^laa^en Mienh dorh ninh mbuo nzuonx. Liuz Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei oix dorh mbuo yietc zungv dongh leiz go Tin-Hungh nyei mienh nzuonx. Liuz bun mbuo jangx jienv Hnangv naaiv oc, laengz zingh bun fin-saeng mbuo jangx. Laengz zingh oc, laengz zingh yiem fuqv fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo daaih juangc jienv mangc taux ih muonz nyei Ging-Sou. Mbuo duqv mangc taux oc, I^saa^laa^en nyei fingx ninh mbuo buangh nyei ziex nyungc nyei jauv-louc. Mv gunv maaih qangx dongh ninh mbuo faaux hlang jiex, maaih qangx bouh ninh mbuo, maaih qangx ninh mbuo maaih guoqv, maaih qangx ninh mbuo la'kuqv Ziouv Tin-Hungh, maaih qangx ninh mbuo guangc Tin-Hungh, maaih qangx ninh mbuo zuqc ganh norm guoqv daaih mborqv ninh mbuo, liuz maaih qangx ninh mbuo zuqc guaatv mingh zoux nouh yiem Mbaa^mbi^lon, yiem ganh norm guoqv jiex 10 hnyangx. Liuz fih hnangv nyei, yiem naaiv norm qangx, yietc norm qangx Tin-Hungh nyei hnamv aengx duqv jangx taux liouc njiec taux I^saa^laa^en Mienh. Tin-Hungh se aengx bun ninh mbuo duqv nzuonx daaih, aengx nzuonx taux dongh Tin-Hungh ganh laengz bun ninh mbuo nyei guoqv jangx duqv nyei fai? Kaa^naa^an Deic-Bung, I^saa^laa^en Deic-Bung, dongh Tin-Hungh heuc Apc^laa^ham cuotv nyei ziangh hoc, Tin-Hungh laengz bun naaiv norm guoqv bun ninh mbuo. Mv gunv ninh mbuo maiv muangx waac zuqc guaatv mingh ndongc haaix lauh, 70 hnyangx mingh zoux nouh, mv baac taux ziangh hoc Tin-Hungh aengx dorh ninh mbuo duqv nzuonx taux I^saa^laa^en Deic-Bung, aengx duqv ceix naaiv norm guoqv. Mbuo jangx taux I^saa^laa^en Deic-Bung yiem naaiv norm ziangh hoc, orqc, yiem Ging-Sou nyei ziangh hoc naaiv deix qangx. Liuz mbuo yaac jangx taux I^saa^laa^en Deic-Bung yiem ih jaax hnoi, dongh ih zanc mbuo buatc deng deng nyei mborqv jaax, mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh caux ninh mbuo dongh yiem, Tin-Hungh goux beu dorh jienv ninh mbuo, Tin-Hungh dorh jienv ninh mbuo, ninh mbuo benx yietc fingx, orqc, yietc fingx dongh Tin-Hungh ginv nyei fingx. Naaiv se benx duqv zipv fuqv nyei fingx. Liuz Tin-Hungh dorh jienv ninh mbuo, mv gunv maaih qangx ninh mbuo leih go Ziouv Tin-Hungh, maaih qangx ninh mbuo ndortv ndongc haaix go, mv baac weic zuqc ninh mbuo benx Tin-Hungh nyei fingx, Tin-Hungh mv la'kuqv ninh mbuo, Tin-Hungh mv bungx nqoi ninh mbuo, Tin-Hungh aengx ken ninh mbuo nzuonx daaih dongh ninh mbuo goiv hnyouv nyei ziangh hoc. Fih hnangv nyei mienh muoz, hnangv jangx fin-saeng gorngv taux meih ganh ni caux yie ni, ziex nzunc mbuo duqv hnangv I^saa^laa^en Mienh, duqv Tin-Hungh bouh hlang, duqv Tin-Hungh ceix fuqv camv. Liuz ziex nzunc mbuo la'kuqv Ziouv Tin-Hungh, zoux maux njien-youh nyei ziangh hoc mbuo la'kuqv Ziouv Tin-Hungh, mbuo haih ndortv njiec, ndortv njiec seix hnyouv nyei jauv fai leih go Ziouv Tin-Hungh ndortv njiec zuiz fai? Mv baac jangx jienv Tin-Hungh hnamv haic dongh mbuo benx ninh nyei baeqc fingx nyei mienh, dongh mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, mbuo benx ninh nyei dorn ninh sieqv. Ninh hnamv haic mbuo, dongh ih zanc duqv souv wuonv, mv leih go mv ndortv mingh wuov deix longx haic. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh gunv souv wuonv yiem sienx fim. Mv baac dongh meih mbuo ndortv go leih go Ziouv Tin-Hungh, ih jaax hnoi gengh haiz maaih mienh camv haic ndortv yiem sienx fim, ndortv yiem zuiz, yiem naaiv Taiv deic fai yiem Laauv deic, yiem Janx-Zei Guoqv, yiem Meiv Guoqv, maaih ziex dauh dongh mbuo duqv haiz fienx ninh mbuo ndortv njiec zuiz, leih go Ziouv Tin-Hungh, zuqc guaatv mingh zoux nouh, se mv zeiz zoux ganh norm guoqv nyei nouh, mv baac zoux Saadaan nyei nouh, zoux zuiz nyei nouh. Mienh muoz aac, mv dungx ngaih, gaanv nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh zuov jienv mbuo, Tin-Hungh oix ken mbuo nzuonx daaih, nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv ih muonz mbuo buatc nyei Ging-Sou nyei waac orqc. Tin-Hungh ganh hnangv nor duqv bun I^saa^laa^en Mienh aengx duqv nzuonx daaih orqc. Sailatv Hungh bun Yiutai Mienh aengx nzuonx taux ninh mbuo nyei guoqv, dongh ninh mbuo guenx haic nyei guoqv, dongh ninh mbuo leih go daaih ziex laaic lauh nyei guoqv, dongh ninh mbuo jangx haic nyei guoqv. Ih zanc ninh mbuo duqv nzuonx daaih, nzuonx taux ninh mbuo nyei guoqv aqv. Fih hnangv nyei, mbuo yaac oix zuqc nzuonx taux mbuo nyei guoqv, mbuo nyei biauv, se Ziouv Tin-Hungh nyei biauv. Hnangv nor mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh orqc. Guv liemh fin-saeng aac, nor buatc liuz ih muonz nyei Ging-Sou, ih muonz nyei jauv-louc haiz aengx maaih deix hnyungv tipv bieqc yiem ih muonz nyei Ging-Sou. O, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng, laengz zingh wuonh ceng fin-saeng yaac jaa jienv yaac fuqv fin-saeng yaac gorngv duqv mengh nyei, gorngv duqv longx bun mbuo, bun mbuo hiuv duqv gorngv Yu^ndaa Mienh, I^saa^laa^en Mienh naaic daaih benx Tin-Hungh ganh nyei ginv daaih nyei fingx. Tin-Hungh hnamv haic, mv baac Tin-Hungh zanc-zanc oix ninh mbuo zoux horpc Tin-Hungh, oix ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac duqv longx, mv baac ninh mbuo zanc-zanc zoux hnyouv ngaengc. Nor yie ganh se jangx taux gorngv mbuo ih zanc maaih ziex dauh mbuo Giduc Mienh da'hnangv nor nyei. Mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei, mv baac maaih ziex nzunc mbuo mingh muangx mbuo nyei fin-saeng zunh doz, mbuo muangx ganh dauh njaaux Ging-Sou nor, mbuo qiex jiez ninh mbuo. Fin-saeng gorngv nyei jauv zunh nyei doz mv zeiz gorngv mbuo, ninh gorngv Ging-Sou nyei eix, mv baac maaih deix naaic zuqc mbuo nor, mbuo qiex jiez ninh mbuo. Naaiv se I^saa^laa^en Mienh, Yu^ndaa Mienh maaih ziex nyungc hnangv nor. Tin-Hungh bun ninh nyei douc waac mienh daaih njaaux ninh mbuo, ninh mbuo horpc zuqc muangx, horpc zuqc goiv hnyouv muangx, zoux horpc duqv longx, mv baac ninh mbuo ngaengc jienv mv zoux. Ninh mbuo jaa doix-dekc Tin-Hungh. Tin-Hungh ziouc bun ninh mbuo zuqc naaic kouv haic nyei jauv. Naaiv se oix jangx taux mbuox mbuo gorngv, ih zanc mbuo yaac mv maaih za'gengh dongh wuov hnangv zinh ndaangc Ging-Sou gorngv benx Tin-Hungh nyei douc waac mienh aeqv, mbuo mv maaih. Mv baac mbuo maaih jienv mbuo nyei Ging-Sou bun Tin-Hungh bun nzoih daaih. Mbuo maaih jienv mbuo nyei jiu-baang fin-saeng, mbuo nyei jiu-baang mienh gox njaaux Ging-Sou nyei mienh. M'deix naaic dongh mbuo nyei njaaux mbuo, zorc mbuo aqv. Tin-Hungh bun ninh mbuo daaih njaaux mbuo, zorc mbuo yangh naaic daaih. Liuz oix orn dauh dauh nyei gorngv, mbuo yietc zungv yaac maaih qangx mbuo daaih ngaengc hnyouv ngaengc Tin-Hungh, mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo zoux dorngc, mbuo leih go nyei. Maaih deix se benx ziangh norm jiu-baang, maaih deix se benx ziangh buonc mienh, maaih deix se benx dauh baav mienh, gorqv-zeic nyei hmuangv doic naaic liuz, mbuo dauh dauh mbuo horpc zaah mbuo ganh nyei maengc liuz aeqv, mbuo bun Ging-Sou zorc mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, muangx Ging-Sou nyei waac. Aeqv, mbuo cin-maanc jangx jienv, mv dungx dorh nduov haaix nyungc jauv daaih nqaeqv mbuo caux Tin-Hungh, aeqv, gan longx Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac, aeqv, nqa'haav mbuo ziouc duqv longx orqc. O yie gorngv mbuo naaiv nor, laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng mbuo aeqv. Laengz zingh oc, laengz zingh guv liemh fin-saeng orqc, yaac aengx duqv zipv, aengx duqv jaa bieqc daaih bun mbuo duqv buatc, bun mbuo aengx duqv hnamv orqc, jangv jienv mingh. Gauh kaeqv aac, gauh kaeqv ni, mangc liuz ih muonz Ging-Sou, muangx liuz ih muonz Ging-Sou nyei waac, bun gorngv waac hopv laeh. Hopv dienh laah. Dienh naaiv ih muonz ndau wuov yaac fuqv fin-saeng gorngv nyei, njaaux nyei Ging-Sou, gorngv Ging-Sou. Mv daan buatc Tin-Hungh mborqv njaaux, mv baac yie mangc buatc Tin-Hungh nyei hnamv, fai Tin-Hungh nyei, I^saa^laa^en nyei hungh naaic, ninh nangh nyei hungh, nangh nyei hungh, da'haaix haih mborqv nyei hungh, haih njaaux nyei hungh, mv zeiz gorngv zueiz jienv ndau bun mienh baaix hnangv, mv zeiz. Ninh Tin-Hungh naaic maaih maengc ziangh, za'gengh haih mborqv njaaux ndau wuov I^saa^laa^en Janx nyei hungh, wuov dauh hungh, weic zuqc ninh mbuo zoux dorngc nor, Tin-Hungh haih mborqv njaaux ninh mbuo. Naaiv za'gengh buatc mbuo nyei Tin-Hungh naaic, dongh mbuo sienx nyei Tin-Hungh naaic, dongh ndau wuov maaih nangh nyei Tin-Hungh, hiuv duqv mbuo, mangc duqv buatc mbuo zoux longx zoux waaic nyei hungh, nyei hungh aqv. Mv zeiz gorngv ndau wuov hungh naaic, dongh ndau wuov mienh nanv daaih nyei hungh, mv haih tengx, mv haih mborqv, mv haih njaaux, mv haih hemx, mienh naaiv zanc baaix zanc mv zeiz. Mbuo nyei hungh, mbuo nyei Tin-Hungh naaic za'gengh hnangv naaic nor, za'gengh buatc longx haic. Naaiv Ging-Sou ih hnoi yie mbuo yaac gorngv taux norm houx-dauh, yie mbuo nyei, ndau wuov yie mbuo go mienh nor, yie mbuo maaih i norm leiz-baaix naaic, yie mbuo zoux i norm leiz-baaix, zoux i nzunc leiz-baaix. Ndau wuov leiz-baaix yietv yie mbuo zoux leiz-baaix, naaiv leiz-baaix hmz naaiv nqa'haav aqv yie mbuo zoux leiz-baaix. Naaiv nqa'haav aqv naaiv yie mbuo doqc Ging-Sou ninh doix jienv, yie fin-saeng gorngv jaax ih muonz naaiv, ninh gorngv naaiv Cong-Mengh Sou 29 zaang 15 yiemc ninh gorngv, longc biaa mborqv njaaux, yaac gorngv njaaux fu'jueiv ziouc jaa cong-mengh. Hnangv gorngv mbuo oix bun fu'jueiv guai, mbuo zuqc mborqv njaaux ninh mbuo jaa cong-mengh naaic. Mv zeiz gorngv kungx gorngv longx, gorngv longx mv mborqv njaaux, gorngv ninh mbuo zoux dorngc hnangv jang fin-saeng gorngv nor, zoux dorngc mv njaaux, qaqv gorngv ninh qaqv zui la'haaix, hnamv la'haaix, hnamv korv-lienh korv-lienh la'haaix. Naaic mv zeiz zoux bun fu'jueiv guai, zoux fu'jueiv jaa hungh, buatc dorngc mv baac buatc zuqc nyei, hungh nyei mienh. Mv yiemc Ging-Sou gorngv, hnangv gorngv oix jaa cong-mengh fu'jueiv nor, zuqc mborqv njaaux, gorngv njaaux i nyungc oc, zuqc gorngv, zuqc aengx za'gengh gorngv mv jieqc, za'gengh zuqc njiec biaa bin mborqv, se gorngv mborqv daic, mborqv mun, fai mborqv bun ninh hiuv duqv gorngv naaic se zoux mv horpc nyei jauv. Tin-Hungh yaac hnangv naaic nor zoux bun mbuo. Tin-Hungh yaac hnangv naaic nor zoux bun mbuo. Naaiv mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh zoux mbuo nyei, Tin-Hungh nyei hnamv zoux bun mbuo za'gengh camv, yaac aengx haih hnangv gorngv mbuo nyei Tin-Hungh naaic mangc duqv buatc mbuo zoux nyei sic, hiuv duqv mbuo zoux nyei sic. Maaih haaix nyungc haih bieqc mbuo hnyouv, yiem mbuo hnyouv mv horpc mv longx nyei jauv, Tin-Hungh oix zorqv cuotv. Tin-Hungh cingx daaih mborqv njaaux, zorqv mborqv deix ga'naaiv cuotv mbuo nyei maengc. Tin-Hungh mv zeiz mborqv daic oc. I^saa^laa^en Janx naaic Tin-Hungh hnamv haic nyei, weic zuqc Tin-Hungh ginv daaih. Laah, mbuo naaiv oc, hopv haic. O, laengz zingh oc, ga'kaeqv oc, tov Tin-Hungh tengx jienv. Hnangv mienh muoz mbuo duqv buatc taux ih muonz nyei Ging-Sou, ih ganh duqv hnamv taux ih ganh nyei maengc oc. Yie nor, yie nyei maengc nor, yie yiem benx fu'jueiv faix nyei ziangh hoc yie se duqv daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh nyei. Mv baac dongh yiem benx houh saeng nyei ziangh hoc oc, ninh mbuo heuc hnyangx-jeiv 13 hnyangx oc, Y-teen wuov, ninh gorngv 13 hnyangx mingh taux 19 hnyangx, 20 hnyangx naaic, naaic deix qangx dongh yie norm hoz liuz, norm hoz liuz biaux cuotv, jangx gorngv leiz-baaix yaac mv mingh zoux, mingh zoux pa'li pa'laaix nyei jauv oc, hnangv naaic nor mingh zoux waaic nyei jauv, zoux zuiz nyei jauv, mingh buov ndie-biouv, mingh hopv diuv oc, mingh ceux, mingh yiem naaiv deix biei biaa hnyangx oc, yiem naaiv gu'nyuoz. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dongh Tin-Hungh mv gaengh, se aengx liouh jienv bun maaih maengc, mv zeiz nor gengh maaih ziex nzunc ziex kang oc, dingh hnangv jangx gorngv mv haih maaih maengc ziangh aqv. Mv baac Tin-Hungh ganh liouh jienv oc. Hnangv nor laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh nyei hnamv bun taux liuz Tin-Hungh ganh yaac duqv ginv ndaangc ih ganh mangc taux nyei maengc dongh Tin-Hungh ganh korv-lienh dongh ginv yie ndaangc benx fu'jueiv nyei ziangh hoc daaih Tin-Hungh yaac aengx oix bun yie duqv maaih qangx fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor Tin-Hungh aengx liouh jienv yie oc, bun yie aengx maaih maengc taux nqa'haav yie duqv 20 hnyangx nyei ziangh hoc yie aengx goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh. Liuz 21 hnyangx nyei ziangh hoc yie ziouc mingh doqc Ging-Sou oc. Liuz 22, 23, 24 hnyangx nyei ziangh hoc doqc jangx Ging-Sou daaih fu-sux Ziouv Tin-Hungh taux ih zanc duqv 45 hnyangx aqv oc. Naaiv se laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Yie hiuv duqv ganh dauh ni gorx-kaeqv, ganh dauh fin-saeng mbuo maaih qangx mbuo hnangv I^saa^laa^en Mienh nyei fai oc? Mienh muoz ni maaih qangx mbuo haih hnangv deix I^saa^laa^en Mienh nyei fai? Mbuo leih go Ziouv Tin-Hungh oc. Liuz mv baac Tin-Hungh ganh korv-lienh aengx zuov jienv aengx ken mbuo nzuonx daaih hnangv I^saa^laa^en Mienh. Maaih haaix dauh fin-saeng oix taan deix mbuo ganh nyei nza'hmien buonc nyei fai, dongh mbuo duqv leih go Ziouv Tin-Hungh hnangv I^saa^laa^en Mienh bun qangx maaih dauh fai oc? Mangc gaax haaix dauh oix taan fai mv dorngc jiex jauv. Yie nyei buonc naaiv, dongh wuov yie jangx sienx Tin-Hungh daaih daauh hnyangx hnamv Tin-Hungh gorx, nqa'haav taux yie yiem มศ 2 jiex wuom nyei leiz hnamv Tin-Hungh nyei. Taux มศ 3, มศ 3 dongh hnoi naaic daaih, ndau wuov mingh caux jienv horqc dorngh zoux กิจกรรม lorz nyaanh la'haaix, gorngv waac jatv กีฬา la'haaix nor, maiv ziangh hoc ninh fatv Tin-Hungh, maiv ziangh hoc zoux leiz-baaix. Nquin baamh gen nyei mengh dauh mengh hoc mi'aqv liuz, ndau wuov, ndau wuov mv doqc Ging-Sou, maiv zoux leiz-baaix. Liuz nqa'haav ndau wuov maaih dauh siang-sienx nyei morz, ndie-sai, daaih zoux zingh ginx gorngv taux ninh nyei siang-ziangh maengc, gorngv taux ninh siang-orn-lorqc. Cingx daaih mbuo jangx taux, ov, naaiv nyungc orn-lorqc daaih zinh ndaangc wuov baac hnangv nor, mbuo gengh nitv Tin-Hungh nyei ziangh hoc gengh haiz hnamv Tin-Hungh. Daaih janx-morc gorngv ninh hnamv Yesu hnamv ndongc zaangc, ninh hnamv, ninh hiuv duqv Yesu nyei hnamv ndongc jangv ndongc lungh. Ov, naaic yie nyei haiz zinh ndaangc baac hnangv nor, ih zanc jiex haiz mi'aqv. Dauh morc kuv jangx duqv daaih a'hneiv gorngv qaqv ceng Tin-Hungh aqv, yie za'naaic haiz zaamv mi'aqv nyei. Liuz za'naaic goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, liuz aengx duqv da'nqaang nzuonx daaih. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh duqv maaih qangx da'nqaang nzuonx daaih. Liuz Tin-Hungh ganh longc oc, hnangv ih zanc hnoi Tin-Hungh duqv goiv hnyouv nzuonx daaih liuz Tin-Hungh longc fin-saeng taux ih zanc oc, lauh ndaauv nyei, Tin-Hungh yaac longc camv haic oc. Nor gorx-kaeqv maaih, gorx-kaeqv ganh ni maaih hnyouv taan deix fai? Haiz mienh gorngv zinh ndaangc mienh lunx 13, 14, 15 hnyangx, daaih lamh daaih 20 hnyangx mingh ciouv, ciouv guoqv, ciouv zoux pa'li pa'laaix, buov ndie-biouv la'haaix. Mv baac meih haih nyei, yie 13, 16 hnyangx deix, lamh daaih 20 hnyangx deix dorngx, yie wuov ngongh ndiev daanx hnangv. Ngongh henv, gengh kungx yungz ngongh hnangv. Loz-hnoi naaic daaih naaiv mingh yungz ngongh oc. Mingh doqc sou, yie naaiv zungv doqc sou mv duqv doqc benx mbu'ziex. Nzengc naaiv mingh yungz ngongh gauh camv. Yiem ngongh ndiev daanx hlo daaih, yungz gorngv ngongh naaic mbuo nyei nziaaux naaic, nyei gorx mbuo naaic, nyei maa mbuo naaic, ninh mbuo mv a'hneiv fatv yie. Ninh gorngv ngongh nziaaux. Daaih fatv ngongh nziaaux, ngongh nziaaux nor, nyanc hnaangx mv kuv, heix mingh go deix nor. Da'hnangv nor, yungz ngongh hlo daaih naaic mbuo haiz Yietc nyungc naaiv haiz jangx gorngv, mv baac se mbuo mv duqv caux mienh mi'aqv. Naaiv zoux pa'li pa'laaix nzengc naaiv taux ndau wuov yungz ngongh, su ngongh, yangh ngongh haaix yungz, yie yungz camv nyei, dongh zinh ndaangc lunx baan naaic gengh yungz henv nyei naaiv. Mv baac se laengz zingh Tin-Hungh dongh duqv hoqc hiuv taux deix jauv, hnangv gorngv yungz ngongh hnangv nor laaix, mv duqv caux ciouv haav lai nor. Laengz zingh oc, laengz zingh wuov yietc zungv dongh mbuo duqv bieqc daaih buangh yiem ih muonz oc, duqv juangc jienv hoqc Ging-Sou nyei. Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz camv dauh nyei duqv bieqc naaiv daaih dorh liuz lakv. Laengz zingh oc, dorh Yienc Sally oc, Nuv Qiex Laac Ndon oc, laengz zingh naaiv bungx M'fin oc, laengz zingh yaac duqv bieqc naaiv daaih. Kaeqv Fongc oc, Kaeqv Fongc Sally oc, lauz nyei dorn yaac duqv bieqc naaiv daaih oc, laengz zingh camv oc. Lu Fuqv Lungh Wuov Jienv Naav oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih. Hnangv naaiv nor, Bienh Wuonh Zen oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih. Yuv Pin, Sai Paanh, laengz zingh oc, laengz zingh meih mbuo yietc zungv oc, yiem Taiv deic, yiem Laauv deic, yiem Janx-Taiv Guoqv, yiem Meiv Guoqv fai Canada fai oc, Faa^lang^se deix fih hnangv nyei oc, yaac duqv buatc bieqc daaih oc. Baac Ndau Porn naaiv duqv Taiv oc, yiem deix la'sipv laangz oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih. Laengz zingh, laengz zingh meih mbuo oc, dongh Yienc Henrik oc, yaac duqv zimh jienv oc, zanc-zanc zimh jienv Iu-Mienh dienx taaih muangx oc, hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh oc, laengz zingh naaiv dauh nyei Manv Seng oc, Manv Seng yaac duqv bieqc naaiv daaih. Maaih dauh fai? Zanc Gix mbuo i hmuangv, buo hmuangv, gu'nguaaz dengh. Yiem, ninh gorngv yiem, yie mbuo baqv bung yiem Gau Mbangh saengv duih mbiungc longx nyei oc. Naaiv nzunc nziex maaih wuom, maaih hnyouv nor, wuom zoux lingh nyanc mbiauh aqv. Oc, hnangv naaiv nor, liuz se laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh bun cing jiex daaih nor mv nangc maaih mbiungc, hnangv nor ih zanc duqv mbiungc duqv zuangx lingh aqv. Zanc Gix, Zanc Gix, Zanc Gix, Zanc Gix nyei maah, diex hnoi baaux nzung daaih bieqc naaiv bun kaeqv fin-saeng cuotv naaiv dienx taaih oc. Mbuo baaux nzung, mbuo i hmuangv baaux nzung cuotv. Mienh sieqv dorn baaux nzung. Naaiv mbuo yaac maaih ba'miuh, ba'miuh, ndau wuov gorx-youz gorngv สวัสดีครับ ท่านศรีวิบาล mv baac mv hiuv caux yiem a'hneiv zipv oc. ขอบคุณมากนะครับ พี่น้องม้งมาร่วมฟังด้วย Nyei nzong, nyei nzong, nyei nzong, nyei nzong. Caux jienv naaiv dauh oc, Uv Jauv, Uv Ciaux. Oc, ninh gorngv, longx hnyouv aengx duqv haiz fin-saeng mbuo taan Ziouv nyei kuv fienx oc. Longx hnyouv haic, laengz zingh oc, laengz zingh. Dorh Yienc Henrik yaac gorngv, tov Ziouv Tin-Hungh ceix en, ceix fuqv, ceix baengh orn, ceix qaqv, ceix hnamv bun fin-saeng mbuo camv-camv nyei oc. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, dorh Yienc Henrik oc, dorh Nadine oc, Faa^lang^se oc, yiem Faa^lang^se oc, Nadine se deix laengz zingh Tin-Hungh nyei doz nor oc. Laengz zingh oc, laengz zingh camv oc, dorh Nadine fih hnangv nyei oc, yiem Faa^lang^se, duqv zimh jienv Iu-Mienh Nzung Studio yaac gorngv oc, laengz zingh Ziouv nyei bou oc. Oc, laengz zingh meih mbuo. Mv daaih mbuo muangx hnangv, mv daaih muangx yiem wuov YouTube. Oc, naaiv muangx yiem YouTube oc. Ok. Laengz zingh oc, laengz zingh. Maaih dauh dangh nqa'haav laai daux gaux weic deix maaih dauh mbuo heuc Waanh Dic nor. Naaiv ninh yiem ndau wuov Hàn Quốc nyei, เกาหลี fai Hàn Quốc wuov. Ninh mbuo muangx, ninh muangx dienx taaih henv nyei. Ninh gorngv weic zuqc jiex daaih mienh lunx mienh cuotv dienx taaih wuov naaiv yie mbuo bungx gorngv maaih mienh muangx dienx taaih yiem haaix norm guoqv naaiv se hiuv gorngv benx da'hmz norm guoqv naaiv se yiem maaih yiem ndau wuov yiem Hàn Quốc nor, ninh benx yietc daaih yiem Hàn Quốc nor, ninh heuc daaih caux yie gorngv waac, ninh gorngv ninh naaic gaax maaih ndau wuov mbuo mienh nyei laangz yiem naaic Hàn Quốc nyei fai, maaih mbuo mienh nyei mungv nyei fai. Yie gorngv ninh mv maaih, nziex deix mingh maaih zoux gong hnangv. Nor mbuo tov mbuox tong mienh muoz. Ninh gorngv ninh oix hiuv duqv mienh yiem naaic, ninh zoux gong nduqc dauh ninh ndoqc nyei orqc, ndoqc nyei nor ninh gorngv, se gorngv maaih mienh muoz yiem naaic nor, haih duqv jiu tong fai haih duqv buangh mienh caux jienv buangh doic la'haaix, daux gaux doqc Ging-Sou la'haaix. Ninh gorngv, ninh wuov maaih janx nyei lorqc, maaih janx nyei jiu-baang mv baac benx ganh nyungc haic. Ninh gorngv benx ganh nyungc haic, ninh mv haih zorpc wuov deix la'haaix nor. Ninh lengh deix nyei, ninh muangx dienx taaih hnangv. Se laengz zingh Tin-Hungh. Mienh muoz aac, se gorngv meih mbuo muangx naaiv dienx taaih yiem Hàn Guoqv fai yiem Gaux Lingc nor, caux yie se caux Lai Jiu Tong oc. Liuz nor yie mbuo haih mbuox mbuo gorngv maaih haaix dauh yiem haaix norm dorngx, haaix norm dorngx mbuo lorz mv buatc doic, mv baac hiuv duqv gorngv mbuo haih longc dienx taaih lorz buatc mbuo nyei doic yiem Hàn Guoqv, yiem guoqv nyei. Jiu tong yie mbuo, naaiv yie mbuo hiuv duqv gorngv haaix dauh yiem haaix, yiem haaix, yie mbuo, mbuo jiu tong doic nyungc oc. Weic zuqc mbuo ganh yiem naaic lorz mv buatc doic, nor longc dienx taaih dengh mbuo lorz doic duqv. Weic zuqc lengc jeiv nyei yiem naaiv Taiv deic mv bung oc, maaih Iu-Mienh orqc, yiem naaic Hàn Guoqv camv haic oc, zoux gong yiem naaic Hàn Guoqv camv haic liuz, se gorngv mienh muoz dongh oix hiuv duqv mangc gaax meih mbuo yiem norm saengv fai, liuz maaih maanc lorz qangx jiu tong bun meih mbuo haih duqv buangh doic orqc. Hnangv naaiv nor se laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dongh muoz orqc, dongh mbuo duqv bieqc yiem naaiv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih yiem ih muonz nyei fai nqa'haav mbuo aengx duqv nzuonx daaih koi mangc fai koi muangx fai, tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo oc. Tov Tin-Hungh dorh jienv mbuo orqc. Hnangv naaiv nor, ih muonz nyei ziangh hoc se nzengc dongh naaiv orqc. Hnangv naaiv nor tov yaac fuqv fin-saeng oc, daux gaux gunv ih muonz nyei ziangh hoc orqc. Oc, cingx buatc wuov Wuonh Tong fin-saeng duqv porv njiec maaih dauh mbuo nyei gorx-youz butv baengc daaih mv hiuv mienh, mv haih tauv jiex nor, mbuo aengx tov, mbuo mv hiuv yiem, hnangv daaih yiem benx Wuonh Tong fin-saeng, mv zeiz Wuonh, Wuonh, Wuonh Tong, Wuonh, zorqv dorc waac mv zeiz Wuonh Tong. Wuov jiex gauh mbaang wuov, wuov Tong, Tong Kuon, Tong Kuon aeqv, Diex Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ih zanc yie mbuo duqv juangc jienv hoqc Ging-Sou liuz, yie mbuo laengz zingh Ziouv duqv maaih qangx buangh ziex dauh mienh muoz naaiv. Ih zanc yie mbuo oix bun nqoi doic, yie mbuo tov gapv hnyouv daux gaux weic nduov bun Tin-Hungh nyei waac gengh nqoi biangh jiex biouv yie mbuo nyei maengc, bun nduov yie mbuo haih duqv haiz Tin-Hungh dongz zuqc yie mbuo nyei hnyouv, haih duqv nduov nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, bun nduov zungv duqv aengx haiz Tin-Hungh nyei hnamv, haih duqv Tin-Hungh zorc longx. Zaangc Diex Ziouv aac, dongh nitv fatv Tin-Hungh nyei yaac tov Ziouv bun yie mbuo maaih qaqv nyei aengx nduov nitv jatv fatv Tin-Hungh mingh, fu-sux Ziouv, bun Tin-Hungh nyei hnamv yiem yie mbuo mingh taux ganh dauh. Zaangc Diex Ziouv aac, ih zanc yie mbuo oix juangc jienv daux gaux weic Tong Kuon fin-saeng nyei jiu-baang mienh, dongh mingh duqv nduov an njiec Facebook heuc mienh camv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv aac, mv hiuv duqv dauh youz, mv baac maaih Ziouv Tin-Hungh hiuv, benx Ziouv nyei naamh nyouz. Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh ninh, bun ninh aengx haih nduov aengx haih fingx, aengx haih nangh daaih, aengx maaih qaqv daaih. Zaangc Diex Ziouv aac, bun ninh aengx haih nduov haih tauv jiex, haih duqv fingx daaih caux jienv hmuangv doic yiem. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Ziouv aac, maaih haaix nyungc dongh wuov ninh zoux mv horpc, tov Tin-Hungh guangc ninh zuiz, tov Yesu nzaaux ninh nziaamv, tov Tin-Hungh korv-lienh ninh, bun ninh aengx duqv maaih maengc ziangh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv tengx jienv Tong Kuon fin-saeng mbuo hmuangv nyei jiu-baang doic nor, haih tengx dauh gorx-youz nyei hmuangv doic, bun ninh mbuo maaih lamh hnamv yiem Ziouv oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Yie mbuo daux gaux leiz doic, tov Tin-Hungh Singx Lingh ceix mbuo dauh dauh buangh dongh yiem, bun yie mbuo maaih orn-lorqc, maaih Tin-Hungh nyei waac hnoi-hnoi benx dang njang zuiz yie mbuo nyei jauv. Diex Ziouv aac, benx orn hnyouv nyei waac tengx yie mbuo maaih hnyouv qaqv, benx nduov wuov Singx Lingh nyei waac donv yie mbuo, deix yie mbuo nduov wuov haih duqv yangh duqv horpc Tin-Hungh nyei leiz, hiuv duqv Tin-Hungh nyei kuv za'eix, yiem naaiv nduov wuov Tin-Hungh nyei waac hnoi-hnoi oc. Yie mbuo dorh ziec Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv ceix fuqv ziux goux yietc zungv. Laengz zingh Ziouv dau yie mbuo daux gaux waac dongh jiex daaih nyei. Yie mbuo daux gaux yietc zungv dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh fin-saeng, guv fin-saeng caux jienv laaix yietc zungv cuotv, ninh mbuo cuotv dienx taaih yaac duqv baac ninh mbuo naaiv. Hnangv nor mbuo leih doic mienh muoz nor mbuo njang ndorm aengx buangh doic nyei oc laah, njang ndorm buangh fin-saeng oc. Nduoqc norm oc, njang ndorm nduoqc norm mbuo buangh doic. Nduoqc norm fai 10 norm? Nduoqc norm oc, ga'kaeqv. Nduoqc norm, hnangv nor se muonz se dingh deix mbuo naaiv oc, njang ndorm aengx buangh doic yiem Yuc Sin fin-saeng nyei njaaux wuov bung laaix. Hnangv nor bye bye mienh muoz laah, bye bye oc. Bye oc, bye oc.